Itang ato dagiti ayuda nga ipapa iti gobyerno kadagiti umili gapo iti krisis. Ginundawayan met daytoy dagiti managdakdakes tapno mang biktima. Remusing ti ayuda scam anasken nga annadan dagiti umili tapno saan da ama biktima. Ada detalye ni Bridget Marcasi, Pangusfian. Agbalbalakad ti Ilocos Norte Police Provincial Office iti publiko kontra kadagiti agrara-ira nga scams nang nangruna ti ayuda scam. Tinasa o scam ket ti maiwarwara sa mensahe, babaan iti text messages sa mangikarkari iti cash aid kasukat dagiti personal nga impormasyon. Nailawlawag nga adu dagiti manggungundaway iti agdama a krisis tapno makagundaway kadagiti umili nangruna kadagiti vulnerable. May ayuda tayo na galing sa government. So, yun ang tinitake advantage nilang mga cover story para makapag-scam. So, yun yung napakagandang opportunity nila na mag-control ng tao. Kukunin yung identity. Naduma-duma ti scams iti agdama kas kadagiti phishing scam, love scam, cash in cash out scam, loan wenno online lending apps, financial, budol-budol scams ken dadumapay. Gapo iti dayta, nainget nga ipalpalagip na aliklikan ang mangin patulod iti kwarta kadagiti saan nga amamo ken saan na sigurado at transaksyon na. Imbilin na pa iti panangliklik amang lukat kadagiti mapagduadwaan a links iti online. Let's be cautious, let's be vigilant, let's be wary, let's be on guard dito sa cellphones or sa emails kasi may mga baiting sila. If there are any inquiries from hindi mo kilala, diba? Mag-ingat talaga. And then, if you can, i-report talaga. Kagidan iti dayta, kinid daw na ti panakikay kaysa ti publiko iti panang report da adagos kadagiti otoridad, iti kanito ang makatransaksyon da kadagiti posible as scams. Naipanamnama mutlaeng ti agtultuloy a panangipatungpal da iti information education drive, ken panangipalawa da iti security coverage ti cyber unity INPPO para iti monitoring ti social media ken digital reports kadagiti scams pakairamanan dagiti kaso ti threats ken misinformation. Bridget Marcasi, Pangusfian, para iti Pambansang TV. Iti Baro, a Pilipinas.